35 aña pasá Fundashon Anti Droga Aruba a wòrdu fundá ku e propósito pa prevení e uso i abuso di droga i alkohòl ariba nos isla. En konekshon ku nos 35 aña di eksistensia, fada ta presentá na komunidat di Aruba un serie di dokumentario basá riba bida real di personanan ku a rehabilitá òf ku ta den proseso di rehabilitashon, osea ta un adikto ambulante. E propósito di e dokumentario ta pa komunidat ta na altura di e orígen, faktornan, entre otro problemanan soshal, desbalansa den famia, abuso seksual, emoshonal i físiko, trauma, mal amistat, ku por kondusí ku un persona ta tuma e desishon pa hasi uso di un supstansia legal òf ilegal. Den e dokumentarionan aki komunidat di Aruba lo presensiá diferente storianan ku outorisashon di kada persona ku tabata dispuesto pa konta nan realidat. Kada storia ta diferente, remarkabel ta ku e orígen i faktornan di mayoria storia ta similar. Adikshon no konosé diskriminashon. E no konosé ni rasa, ni kolor, ni sekso ni religion. Adikshon por bati na porta di kualkier ser humano. Den e seri di dokumentario lo bo por presensiá personanan ku a logra surpasá adikshon i algun ku ainda ta den e lucha. Mi nomber ta Janiret. Mi tin 35 aña awor aki. Mi tin Ashley ocho luna clean. Ami ta biniendo di Santo Domingo. Ami yega Aruba cu dies aña. Mi ta biba den village. Y mi infancia, wow, mi infancia ta ta un cos masha bunita mes. M'a cria den un famia unda ta tin union, respet, disciplina, humildad, comprension, comunicacion, tur e tur e cosnan bunita cu por a tin. Ku ta bini Papa Dios. Pasobra mi wela ta ta pastor, mi welo pastor, pastora, misionero, mi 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 dos omo ta misionero. Well, mi tata ta ta un guy loko di kaya, pero well ta hasi su kosnan pafó di kas. Pero e famia ta ta un famia ku hopi bunita. Despues ku mi a bin Aruba ku mi dies aña e nana un tur mi life a kambia. Well, mi tin un mama, mi mama ok mi ta komprende ku e ta sa e ta sa mihó mi mama a struggle hopi. Fe ora ku mi mama a separa mi fe e famia ei nana ku el a tuma mi over. Tur kos a kambia, tur kos a kambia. E ambiente, e vibe, tur kos. Wen mi ta bai skol, a kuminsá Paulus ku dies aña. Ya ku diesun aña ma ma nan ma bai over ma tweede. Di tweede mi bai vijfde klas, despues mi bai zesde klas. Des mi bai EPB. Ora ku mi kuminsá bai EPB i nan tur kos a kuminsá kumende ke men por ta hopi kos ku mi ta tin di paden a kuminsá sali afó. Kuné bo por wak e mes kos ku bo por wak ku hopi adikto, e trauma, e historia di abuso i e pain no ta resolved i bo ta usa e droganan pa purba resolve e pain, pero den berdad e no ta resolva nunca. Mi semper ta bisa marihuana ta un kos masha sexy mes. E ta un kos, mi semper ta bisa, mi semper ta bisa ke ta ta sexy. Pero e ta ta na mi hopi mi ta ta wak ke ta na mi hopi e motivashon. Mi ta ta mi ta ta leer bon ke men wow mi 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 apetit ta mas Mas el a aumenta, el a el a bira mihó. Mi drumimentu ta ta ful diferente ke men mi ta ta mas usa e e e e kímiko aki pa basto. Te ku despues mi a yega konosé sierto sustansianan te ora ku mi a yega na e. E destroyer mes mes. Bo cuminsa ta marihuana cu mi 13, mi 12 aña. Ke men scondi di mi mama, cosnan asina aki. Nos cultura dominicano, asina nos ta. Ke men fe chikito bo ta haña mama, tata ta bisa bo, ah, bo sa bebe mucho chikito, tuma un drenski koning. Claro cu si. Si bo tin un, laga nos bisa, un siman hopi fuerte na trabao, kibo ta e prome cos hende ta bisa bo? Eh, ban bebe, ban tiki, just pasa un tempo rustig, bai trankilo. So, ora cu semper mi mama ta ta bin di e otro band, di mane Santo Domingo, cada estado. Ora mi mama ta bin busca mi di Samaná pa San Pedro de Macorís, ke men bo ta comprende semper bo ta, bo ta haya bo shot. Pero na mi cas bo por bisa mama ta dominicano ke men mama juana, alcohol, whisky, tur e koning ta cos cu nunca ta falta. Den nos cultura e con nunca ta falta. Well, ora cu mi a da marihuana mi bida hubentud ta ta hopi gezellig. Ami por bisa ama gozo di mi hubentud. Bo a comprende? Dal marihuana, nos ta bay scol, nos ta haci scol, tin bia nos ta bay nos ta bay scol awe nos ta bisa no. Lo mai scol, lo mai les ke koning nos ta bay spijbel. Nos ta bai playa, nos ta bai sinta na rancho, bai huma chaiba, bai ban ban ariba ya, ban kumpra un pucho, ban sinta, ban ban hunga American American style. Ke men mi hubentut mi no ta gaña bo, m'a enjoy mi hubentut pasobra mi ta ta hungadó di softball. M'a hunga m'a hunga softball, tempu di mi tempu m'a hunga softball. Comprende? Basketball nunka m'a gusta. Well, den mi hubentut m'a mi ta dal m'a dal ex. E no e no ta pa mi. E ta mucho extreme. Marihuana despues mi ta mi marihuana mi ta da alcohol. Ta gusta mi alcohol. Ke men si den niun fase di e droga no tin alcohol e ambiente no ta ok. So e ta just laga bo sinti un tiki mas miho pa deal cune. So den e short term maybe maybe it is an option. Pero long term por haci hopi daño di bo curpa y esaki no trece poco problema. Oye, m'a dal coca pero ya mane mi bisa bo mi ta stima mi nanishi e efecto cu e ta duna bo ke men bo ta perde bo ta perde partenan di bo weso carnal den bo nanishi. Bo no ta bo bo manera di bo hole bo manera di hole e no ta ke men ami nunca ta ta kier a yega na e fase inana ke men mi no gustele mucho ke men e e e likido ke kona e e ko dilanti hende ke tur koe e ta un e ta un e ta un e ta un un berguensa e ta un ridiculo un ridicules ke men Te ora ku m'a intru te ora ku m'a yega na e piedra. Awel, yegando na e piedra, semper m'a wak e e e e droga piedra den mi bario, pasobra m'a lanta den village. Lantando den village, bo ta haña e adiktonan ta sinta, pasobra mi no mi no tin mi no tin nòmber pa yama nan chòler, ta adikto nos ta. Hopi hende na Aruba ta usa chòler. Ama usa ora mi tabata chikito tambe. Pero bo tin ku wak kua palabranan bo por usa ku e hende. Pasobra ora bo bisa choler, bo ta dehumanize e hende. Pasobra hopi hende ta pensa, ah, e ta choler, e ta algu negativo, e no ta algu ki bo haya e full potret kiko ta pasando ku su bida. Si bo ta wak un hende kana riba e kaya, you know, papia ku e sielo, e ta riba e influensia di droga. Bo no ta pensa, Ey, kiko ta pasando den su bida ta laga e ta pensa esaki ta normal? Kiko ta pasando ku e ku e no tin nun care in the world pa gana riba e kaya sushi papia ku hende straño? Ta wak algo a pasa hopi mal ku e hende ey e ta dealing ku un great pain. Pero ora bo bisa choler, bo ta just minimize it. Bo no ta duna e full weight ta kiko ta pasando den su bida. Anto ami, mi ta purba henter dia no usa e palabra choler. So e unico cos mi ta usa ta ora mi ta explica con dolor bo por haci ora bo yama un hende choler. Bo comprende? Sa sinta gewoon ful un rij den skina unda cu ta nos ta hunga, ta hunga softball, basketball y nan ta humando y nan. Ke men ese ta e e e e droga cu no unda mas lanta na Aruba rond di e ambiente ey. Un bia mi bai Kòrsou pa mi bai hasi cosa un extra job. Anto ora ku mi ta den hotel kikone den e trabou ku mi ta hasiendo ku mi kier a hasi mi no por a. guli loke mi mester a hasi, mi no por a guli e bolitanan. So, ke cheiba mi no por hasié pasobra mi sa e e afèkt di cheiba, komemento, drumimento. So, mari koka tampoko. E ta sera akinana, e ta sera bo garganta. Ke menta pa e trabou aya mi ta mester mi garganta habrí. So den inana unda m'a na Kòrsou, unda m'a introdus mi mes ku e e piedra. Ora m'a dale e ora m'a m'a hasi e trabou ku mi mester a hasi. So ora m'a yega Aruba, ku m'a yega mi bario, ku m'a kuminsá sinta mi mes banda di e adiktonan ku m'a lanta ku nan, bo ta haña nan ta bula bai, ta kore fe mi, Bo mama no, bo mama, tur kos ta mi mama pasobra mi mama e ta un monster, ta kiko, ta kiko. I ya, m'a like it. M'a sigui den dje dor di su speed, su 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 courage ku e e piedra ta ta gewoon komende ya. Mi personalidad mes ta un persona ku mi tin hopi kura kurashi, mi tin hopi speed, ke men mi ta hasi hopi extreme things, e por ta lokura o whatever. Pero ta un kos ku m'a nase den dje. So, e piedra ta un kos ku, wèl, e danki Dios e n kita mi gana di baña, e no a kita mi gana di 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 kome, e no a kita mi gana di sigui mi mes, di di ta mi mes. Ke men e nunka a pone mi bai down to earth. Pero despues ku tantu ku ku ke fase bayendo den e mundu den mundu aya, ke men di. Ora ku mi ta bai será, ku mi ta sali bèk, ku bo ta bolbe kaya bèk den adikshon, e ta ta bira pió. Ke men e kim e e e e haltura ta ta bira pió, e ta ta bira mas i mas e ta ta bira duru. Wèl, te nana unda mi a kuminsá haña e. E kontratemponan di e di e droga, di e crack. Holó. Wèl, mi ta tin, mi tin bia mi ta tin lunas. Mi ta pone mi mama, mi ta laga mi mama preokupá. Despues tin biaha hende di bario mes. Unda e ta? E ta será? Pasobra ora ku mi desparesé, e hendenan aki temponan ya ta ta biaha, mi ta biaha tur kaminda, biaha, mi ta biaha, biaha. Entonces e biahamentu a para. Ke men, si mi no ta biahando, mi ta den rancho. Si mi ta den rancho, mi ta Santa Cruz. Santa Cruz, mi ta bai na Nort. Ke men, mi ta bai diferente lugá. Òf mi ta den kaya ku e muhénan di bida. Òf mi ta fiesta ariba bou. Òf mi ta den un chòle house hinká. Tempunan ya mi ta ta dura lunasnan ku mi mama ta sa di mi. Despues el a kuminsá bira ménos, 20 dia, 14 dia, 17 dia. E droga, e droga ku lo hasi ku mi salud actualmente. Mi ta, ora ku nos ta bai será òf ora ku bo ta bai un sentro, bo ta haña anális, bo ta haña esamen, eksamen. Bo ta haña eksamen di bo orina, bo ta haña eksamen di bo sanger, bo ta haña eksamen di, bo ta haña pap tèst. Ok, wow. Kai menti será? Kai menti será? Wèl, warda di polis ta kuenta di pèrdè konteo. Dan wari polis so. Den kia mi por bisa bo, ok, nos por konta nan. Ok, dies, diesinku biaha, binti biaha, asta mas. Bo komprende? Wari polis no konta mes. I mean, padron ke skat, ocho ora, bo sa, kosnan asi sospechoso ku kon aki. P'e motibunan ku mi a kai sera di mi bida, mas tantu ta ta pa zware mishandeling. Zware mishandeling. Mi tin un di trafikashon di droga. Awoki dos kaso masha mi pero mi a sinta basta pero danki Dios a danki Dios na OM na hustisia ku wanta mi nana ku mi a yega na unda mi ta sinta awor aki bo komprende esei ta dos kaso di ladronisia mi ta yega un bar e homber ta si pret ku kiko kiko tin yen plaka yuniki mi komprende anto e ora mi ta gewoon sa koe ko Koe loke mi tin ku koe, bo sa duna su kartera koe, e ta fòn, e ta fòn. Anto e otro mi a haña un otro kaso pa pedofil, esei tambe a wanta mi hopi den kia i ya, i e otronan ta dos jorai, un jorai, pero kasi tur mi mi kaso ta pa zware mishandeling. Ya, e puntonan unda mi a kuminsá masi mal desishon honestamente. El a bin na unda ku ya unda ku mi mi rumannan a kuminsá krese i nan a kuminsá punta dede pa komende i ora ku mama kuminsá sera sierto portanan pa komende mama ta saka ofe kas e e e stof e stoot af e rechaso bo ta komende bo no tin bo no ta bo no bo no tin e e e amor familiar ei mas e bond a kibra komende ora ku Ora ku tin un dizèmber ta yega, esei no t'ei, esei ta será, esei ta den adikshon, esei ta den chòlòhò en ke sali. Ah no, awor ki nan a ser'é, awor ki el a kaba di kap un hende, hinku un hende. Einan unda ku tur kos a kuminsá bai robes. Awe, awe ta un dia hopi emoshonal, awe ta un dia hopi bendishoná pa mi. Awe ta e dia shete di setèmber ku m'a sali fi prizon. M'a sali fi prizon, mi ta bayendo Canada awe. Awor aki, despues di entrevista aki, ami ku ami ami ku e direktora Yvonne nos a tuma nos destino pa bai aeropuerto. Mi ta gradeci hopi na Mario, se ta un e ta e ta se ta mi mentor. E homber a keda fe aña 2014 el a keda mi tras. El a wak el a wak e potencial den mi. Every patient ku a bin den mi oficina mi tin speransa p'e. Ma bis'e mi tin hopi speransa pa por bira un tiki mas miho. Mi tin speransa pa por biba e bida bo kier. Pasobra tur hende tin e potential pa drecha su bida, pa lanta su mes, pero you're not supposed to do it yourself. Bo tin famia, bo tin amigonan, bo tin psicologonan, psikiaternan, bo tin hende serka bo ki por yuda bo. It takes a village to raise a child. Anto ora bo ta kai den trauma of adiccion of problema ku salud mental, you're not supposed to get out of it by yourself. Bo por reach out ku otro hende, papia ku otro hende over bo situation. Lanta bo mes, pero laga hende yuda bo tambe. So esaki ta un manera, always look for the potential in people, pasobra tur hende tin potential. Bo comprende? El a wak e bon den mi y el a keda mi tras. Dor di Mario Ruiz mi por a contact cu Yvonne. Pero fe basta tempo e hendenan di Oklahoma, di Canada y Teen Challenge y y Yvonne nan ta mi tras. Nan no por a haña mi. Bo comprende? Pasobra mi ta un hende cu mi ta keda move hopi. Abet un dia bendiciona. Abet un dia unda mi por bisa mi bida m'a bolbe nace crece bek. Lant, m'a nace bek. Abet e dia ku mi bida a kuminsá bèk ful nobo. Ma m'a sali fi prizon, owel ok, tur e presonan ok, m'a pasa kas wak mi mama, bo sa e manera ku m'a laga mi mama mester a yam'el bèk, mi sele yow, no, ami no kier ni un sad face, mi no kier. Como ta bisa, yoramento, lagrima ki kone, pasobra mi na muri, mi no ta bai bek riba e kaya einana, unda mi por bisa bo sa kiko, abo mi no tin trabou, abo, abo kon mi bia kas, bo ta komprende? Ku mi ta bisa bo sa kiko, mi tin algo den mi sako, o sin nada algo, kos ta bai robes, ata mi atrobe, mi ta tuma e prome mi bai bai sinta atrobe den e bisio aya. Awe ta un un amo mi tin mi ta asina contento mi ta asina emociona cu e ta un cos cu mi no mi no sa con pa exprese con mi por descrip descripcione e e e happy e e contentura e happiness cu mi tin den mi mes. Danki na Dios danki na Dios ta Dios so por yuda mi ocho luna sera ideanan m'a tuma m'a tuma m'a tuma e decision riba mi mes pasobra prizon no ta facil prizon no ta facil mi por bisa bo cu esaki ta e ultimo biaha cu mi ta e ultimo biaha mi spera na Dios cu ta e ultimo biaha mi cay sera bek pasobra bo nunca sa kico pasa na caminda. Tin bia ora bo ta hasi bon, te ora e diabel ta rabia, e ora ta pone obstáculo na bo. Pero mas siña ku bo tin ku keda focus. Bo tin ku keda focus. M'a kuminsá esei fi prizon. M'a kumins'é. Pasobra e grupo ku m'a kai será awor aki, e último bia aki, e no ta, e no ta fásil. E no ta fásil. Ke men den nan, m'a mira nan komo mi spil. Pa comprende ma tuma hopi cosnan na serio. Ma bisa Dios un dia wa, loke no ta pa mi, hale un banda. Loke ta pa mi, Mand'é pa mi. Ami ke ami a keda focus, ami a keda focus. Ami ta un mucha hopi impulsivo, mucha agresivo. Ke men bo bira wou ami mes ya. Bo si oh. Pero danki na e grupitonan ku a yuda mi pasa tur e opstákulo ku no mi mester a pasa. Bueno, mi tin ku bisa ku e Fundashon Adult Teen Challenge Aruba, konhuntamente ku e partnernan global, Na e momento aki nos ta trahando hopi duro pa asina por crea un impacto den e parti di yuda e personanan cu ta desea di rehabilita den e mundo di adiccion y asina ta unda por ehempel nos a bin topa Jenny-Red Turnbull, nos a cuminsa coache for di den kia. Un dje prome cosnan sigur ta e parti di ta willing pa haciele como un persona cu tin binti aña riba caya como adicto. Di bèrdat e no ta fásil. Nos mester a krea un relashon di konfiansa ku ku Janiret i asina tambe pa sinku luna largu bishitando Kia nos a bishitando Janiret den Kia nos a logra pa e por a habri su kurason pa ku esaki. E reto a kuminsá na momento ku ya e tin ku subi avion i lanta bai i esei tambe nos ta kuminsá na prepará ku esei i huntu e ora nos ta match E parti unda ku e studiante, pasobra na momento ku ya e ta aseptá e reglanan di di e programa i ku e ta deseá di hasi e programa, e ta bira un studiante dje programa i asina tambe bai pa djesdos luna. Kibè na momento ku e ta aseptá ya ta bai e preparashon di kon di bèrdat e e reglanan ta wòrdu apliká i esei tambe nos ta keda coach ya na momento ku e studiante ta den eksterior. Janerat den momento aki ta di tres, ya nos ta mandando di kuater kaba i asina e meta ta pa nos por manda hopi mas studiante ku ta deseá di por haña un edukashon kon pa pensa i hasi diferente, bai mas profundo den loke ta hasi nan a hasi nan e persona adikto ku nan ta, ku ta kontrolando nan bida i ku no ta yuda nan progresá. Esei ta loke ta e meta di Adult Teen Challenge pa Aruba. I sigur nos ta konfia ku pronto nos ta bai tin nos mesun studiantenan ku ta bai bin bèk i bira parti di e stèf di nos sentronan di rehabilitashon. Mi ta happy, mi ta contento, mi ta djis, ami no sa, mi no sa con por splica, mi tin cu keda mi rustig y ya, mi tin cu alaba Dios. Un conseho pa tur hende cu ta wak mi historia, wow, esunnan cu conoce mi, Kaya no ta fásil. E ta kon e ta kon bo ta handel e fonan. E no ta fásil. Prison tampoko. Wèl, ami ta un konseho pa tur hendenan e fonan ta ku ora bo hasi bon, bon ta bin bèk pa bo. Ora bo ta hasi malu, malu ta bin bèk pa bo. Bo djis tin ku keda focus. Bo tin ku djis wanta na bo Dios. Bo tin ku djis bai na e positif. Buska, bo ta djis, bo ta djis hin e bon vibe, e positif. Mi ta bisa esun na e fonan, e droga ta keda droga. Droga no ta pa tur hende i tur hende no ta pa e droga. Bo komprende? Ami ta djis bisa tur hende, e fonan, go for it. Ainda tin hopi ku por tin chèns i yega na unda mi a yega ainda. Ainda mi no por kanta viktoria pasobra mi ta mi ta bayendo na mi destino pa Canada. Pero ora ku mi yega einan e tampoko ta bai ta fásil. Te ainda mi tin ku struggle, te ainda mi tin ku bai rasga mi rudia, te ainda mi tin ku bai. Biba i lidia ku hopi personality, personality, karakternan diferente manera ami. Ke men awor ta e bèrdat, awor ta e realidat. Ke men ami di kurason ami ta bai p'e, ami ta ta kere, ami ta kere. Ken mi ta awe? Wèl, honestamente awe mi ta un hende nobo. Mi ta un kreatir, un kreatura ful otro. E ta meskos ku ma. Ma no a bisa bo, ma muri ma biba bek. Mi ta clean, mi ta clean. Mi ta full, full, full diferente ke men. Mi ta sinti mi ok. E ta manera, e ta asina un emotion, e ta asina un happiness ku mi no por deskibri, deskibri. Bo ta komprende? I komo bo ta bisa mi, kon bo ta traha un apel, e ta asina fásil ku ta ku A, ku A bo ta skibié i bo ta djis un apel rondó ku e korin, ke men lo ku mi ta sinti, mi no por. E e ta manera mi no por describié. Pero mi ta sinti mi, mi ta ful un otro persona nobo, mi ta mi ta sinti mi, mi ta sinti hopi potencial den mi, mi ta sinti mi hopi strong y y cu hopi gana y cla pa enfrenta lo cu mi ta bay enfrenta den Canada. Ke men di wow, mi ta e ta mesco cu cu Amazing Race, Amazing Race of Desafio. Ke men mi ta bai pa un partido ke men di of e e grabashon ku no tin nobo di ken ta ke ta keda djakas ke kon aki ke men ami ta kla pa mi race ami ta kla pa mi subi riba e pista anto ku ki estrategia nan bin kune ami ta ei pasobra ora ku mi ta riba e kaya ei no ta tin ni un no ta tin un kos ku mi no hasi ku mi no por hasi o ku mi a pasa den dje pa komprende ke men awo ta pa bon awo ki mi no por bai dobla ke men awo ki mi tin djis like Go for it. Go for it. Mi nomber ta Gianni Red. Esaki ta mi bida ku a transformá den seis siman. Danki na Dios, danki na Teen Challenge. Mi ta te na Canada. E lugar mas friu di di Canada, Thunder Bay. Danki na Teen Challenge. Anto mi mensahe ta pa enkurashá tur e e youthnan, e muchanan na na Aruba ku ta sufriendo. Si tin speransa pa sali di adikshon di alkohòl i droga. Esaki ta e transformashon ku Dios a hasi a hasi pa mi den seis siman. Anto ya, esaki ta e lugar unda. Mi ta traha y despues e trabou ta scol y tin speransa. Si e no ta facil, e programa aki no ta facil, pero e programa aki ta e ta traha, e ta traha. Danki. Manera nos famia, mi famia anto hopi mayoria di mi omonan ta ta hende ku ta bebe, gusta bebe. E ta e ta pone bo sinti ku bo ta ku bo sa tur kos. Pero nos a kumsa huma sigaria ku marihuana. Mi tabata test e pie di tempu, a sota un grupo hende. Prome sensashon tabata manera un sensashon masha. Mi di mi ta bai playa, e ora m'a mi den otro ambiente, anto mi no a spera, ma m'a bin na mi kas kaminda ta biba. P'esei un konseho mi tin pa boso nan tur, no mishi ke koe.